Ëë ɣöö dho̱o̱l in daan in cia ku moc kɛ buɔ̱t. Bia cam dämuɔɔrun yɛn Töl tetdädɛ. Yɛn Töl ciökädɛ. Nyi di gaat kä dee la tɛ̈th lɔaac. Nyiɛkä di cä nɛn. Gaat kä dee la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thulɛ mi ca jäk ŋäc lɔcdɛ jakä jiɛth. Kɛ yɛn ji̱ piɛny. Ti lät yɛn kɛ. Yɔ̱ŋ yɛn ëë te nan gua̱n te nan. Ala tëkdun mi cia ji̱ kɛ la wä thilɛ luɔt ɛ. Cien mama mual diaal te gaat Nuɛri jɛ ëë tëk a luɔt mi di̱i̱t lɔ. Mi la ja guic ji̱ tëkdun thilɛ luɔt rɛy döör mi cɔal i̱ Nuɛr. Ji̱ kä jɛ tëk kɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi yɛn a guic ɛn ɣöö lia̱a̱ thilɛ luɔt ɛn mama mual diaal guic ɛn ɣöö yɛn pi̱w cɛr kä nɛy. Ni mi yɛn bɛ rɛ̈r gua̱a̱th mɔ gua̱a̱th kap yɛn rɔ thi̱n rɛy duaar. Kɛ bändun rɛy guic mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Libya. Ci lɔcda tɛth kɔn muɔ̱ɔ̱rikun diaal. Nunɔ ŋäcnɛ ci nɛy kueŋni yɛ Kuoth. Kɔ ŋäcnɛ wec bä kɛn tɔ buni kɛn kɛ lia̱a̱ tɔ dee wec. Wär kɛn ɛ cäŋ dee nakä kä. Kɛn tin bi ben lut kɛ li̱w kɛ rɛw tɔ̱ni. Dup Libya ci mi ku yɛ rɔ̱dun ɛ kap. Kuoth Nhial jäl kɛɛl yɛ dhɔl. Thilɛ wec ben yɛn ɛ piny. Mi dee ku lar wee a ba̱ny piny i̱ gaat ka̱c raar baŋ thilɛ wec. Jɛ lia̱a̱ buni ciaŋni. Ɛn dee jiö nyi di nyiee kä ci lɔcdä tɛth. Kä dee jiö dhɔl gaa guaŋ tin ci riŋ gaa duany gɛk kä ci lɔcdä tɛth. Kuäär kä riŋ mi daan dhol daan dɔ̱ŋ dee cɔk bä. Ɛ kɛn dhɔl. Puɔ̱ny thok duël kɛl kä ruaat di cual i̱ cië man nyaŋ. Mi yɛn nɛy ti ŋɛc läŋ dhɔl dhɔran te kä Nyariw te nɛy ti a thi̱n. Kä dhɔran kä Beny Tiek te nɛy ti a thi̱n. Kä dhɔran kä Duŋ Ko̱k te nɛy ti a thi̱n. Kä No̱r te nɛy ti a No̱r te mɛni. Gua̱a̱mɔni jäl ja̱a̱ŋni jɛ kɛ cɛ ji̱ la. Mi yɛn nɛy ti ŋɛc ŋɛ̈ny di yɛn cuŋ wä kɛn in köön ti te bur bi tin dhɔran. Di mi yɛn wun a thuɔ̱k di yɛn cuŋ wä kä bur bi ɛn gua̱a̱ndan. Kɛ mi cia mɛ tekä Nathɛr mi cia lɛ päl di yɛl ŋuɔ̱k mi tekä bur biey. Mi thiɛk a dhɔran mi ku dhɔran lɛ däk. Dee muɔɔr wundan ya tetdɛ Töl. Mi a ram kɛl bärɛ yɛ bärɛ ja̱a̱ŋ mi dan dee yɛn a kap jɛn dee ku la tɛth lɔaacdä mäni mi kui̱ lɛ bärɛ gua̱n tɛɛran. Wä dee bärɛ gan Nuɛri mi gan Nuɛri köö cia rɔ ŋi̱n nikɛ yɛn thok duël kɛl ti cual i̱ cië man nyaŋ i̱ ŋä tɛɛr tetdɛ. Cäŋ ɛ tɛɛr tetdɛ dhɔl. Dee yɛn a päl. Ni ɣöö dee muɔɔr wun puɔ̱t ka̱a̱ŋ jakä thiec jɛn kɔn gaat cieŋ waŋ duŋ li̱ŋ kɔn kuany kɔn kɔn gaat cieŋ waŋ a ciek a te kɔn kɛ ji̱th. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ a ci riɛk wä jiäk a jiäk a jɛ kɛ dhɔran jɛn ko̱r ɛ ca tɛɛr kä Nathɛr yɛn wëë jiäk riɛk ɔnɛ. Ɛn ni ɣöö jiäk a jɛ cɛ lɔcdɛ dɔ̱ŋ. Dhɔl kɔn diaal tekä thiec jɛn. Mi lɔc ran wä li̱k ɛn ɣöö dämaar jakä thiec jɛn. Dee yɛn dhɔl a tiɛm dhɔl. Gat i̱ te yiëë te ruɔ̱n a thiec jɛn. Dua̱a̱c ɛ wär ɛn cäŋ dɛr. Ci kɔn tëkdiɛn ŋäc i̱ ɛŋu. Ɛ dee kɔn ɛ puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ dee kɔn nyieny kärɔ̱ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Ɛn ma mi mal diaal ɛ nyuur rɛy duëël ɛ gua̱a̱mɛni. Cieŋ i̱ cieŋ Nuɛr bɛn ɛ pi̱m ɛ ŋä dee tet ti la̱th mi buɔ̱ɔ̱r yɛ mɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱r ɛn ɛn tɛmɛ. Cä dak kɛ tɛn ɛmɛ ba path thilɛ jɛ. Cä rɛ wee rɛy tɛk ɛ dee thilɛ tɛr kɛ Nuɛr. Cä ŋa̱ raan tɛɛr ɛŋä bä thilɛ mi dee käm ni jakɔ lɔcdɛ i̱ ŋɛ gaak ɛŋä bä iŋä kueth bä thilɛ tɛr kɛ jɛ mi dee ni ɛ lɔcdɛ ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ jɛ kä tëë riɛk mi di̱i̱t mi thuŋ ni gaat kä mi a nhiam dee gua̱a̱mɔ ni kä ka̱n ɛ luäŋ. Bi lɔ tɛɛr ɛŋän ŋa̱ ram mi cär kä ŋä. Mëë dan te kɔn bä kɔn la̱t cäät ɛ kɔn i̱ di cual i̱ Nuäärä. Kɔn ci nɛ jiɛn kä 98 ci nɛ wä cär kɔlɛ kɛn kɔn i̱ tɛ ka̱p kɛ kä Adith. Ci nɛ gak kärɔ̱da kɔn ji̱ käny kärɔ̱. Mi ci na gak kärɔ̱diɛn ani cieŋ dan ɛ wä ko̱r cayni mi di̱i̱t mëë wä ben mëë nyiey nɛ kɛ cayni. Wä Nuäärä kɛp kɛl, Nuäärä ŋuan rɔ kɛp kɛl ɛn cua kɔ cayni juɔc kɛ juc in jiääk. Gat kɔ kɛ juɔc kɛ juc in di̱i̱t. Kä gat jäl kɛ tetkiɛn. Mi piny bɛ baak inɛnɛ cu Nuäär ki̱i̱r. Cuɛ rɔ ta̱a̱ bieth kɛ däŋ gɔw muni kɛ däŋ gɔw. Cua lo̱ŋni kɛ ya̱diɛn. Ca wä do̱r mi cual i̱ Nuäär mi cɛ tekɛ riɛk. Bɛ tɛ̈r kɛ bɛ kɛ päl. Nuäär ben mat kɛ lɔc kɛl cɛ kulɛ te ti tekɛ kɔn ja̱a̱th cin i̱ pic. Gaat lɔk in te thuk kɛ rɔ̱diɛn rɛy lɔk. Gaat Bentiu te thuk kɛ rɔ̱diɛn rɛy Bentiu. Gaat Pangak bä thuk kɛ rɛy Pangak. Gaat Jikäny bɔnɔ. Ci ri̱t ɛ dan jɛ cuɔ̱ɔ̱ŋni a gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ci Nuäär yɛ thil mat ci kɔn thil unity. Dee jiö yɛn di̱t gaat jiök diaal. Nɛ mëë go̱rɛ guic thi̱n. Dhɔran go̱rɛ guic thi̱n dhɔr duany kɛ kä jac däk ciɛ tɛn nɛn. Go̱rɛ pal mi di̱i̱t. Kä go̱rɛ ɣöö bia yual yɛn di̱t. Kɛ jɛn ɛ tuɔɔk kɔn ɛ cieŋ ɛ dal dal ni ɛ gaat gua̱a̱k gua̱a̱k mëë ci tuɔɔk cieŋ ɛ dan. Ci guut da̱a̱ ŋuc cɛ wä guut ni kɛ dhɔran. Kä kuɛrɛ ŋɛ ci guut da̱a̱ ŋuc cɛ guut kɛ cieŋ waŋ. Kä ciɛ man nyan. Guɛcɛ mɛ jɛ rɔɔdɛ mɔ rɛy dhɔran ŋuc jɛ rɔɔdɛ mɔni. Yɛn di̱t nɛmɛ guɛcɛ rɛydɛ. Rietdun gua̱c yɛn a lat mëëdan kɔn Nuɛri bɛ raan kär kɛ wär bɛ Kuoth cäkädɛ ben cɔl. Kɛ ca lat kɔn rɛy riet ni Kuɔth. Ca wee wi̱c ciek ca wee cɔwdɛ kä wi̱c wutdɛ Kritho. Yath ɛ mua̱lkun piny yɛn gua̱n ɛ gan. Tiecnɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial. Ɛ Kuoth cuŋna ku te kua̱c luaac kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Cä thuɔ̱k thi̱n ɛ gua̱a̱mɔni Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn tëëkɛ bidio mi cä jäŋ mëëdan kä nyimaar mɛr bi gua̱a̱, mɛr bi gua̱a̱ ci lɔcdu jiath nyam mi gɔaa. Mɛr ɛ lɔcdu ci jiɛth. Ɛn tëëkɛ riet mi la tiɛm mi ci lat. Ji̱n ci kɔn ben kä live bidio mɛ ruɔ̱n ɛ pay ben kä Africa. Mɛr ɛmɛ cɛ ben kä live bidio cɛ wä gatdɛ da̱k, cɛ wä gatdɛ cɛ rɛm bi jɛ ɣä cɛ jɛn. Yɛn mɛn wet i̱ wak. Yɛn gatdun gatdɛ jak jiɔ cɛ rɛm bi jɛ ɣä cɛ jɛn. Gatdɛ ben raar. Jɔw guɔ̱k i̱ cuɛ ruac ɛ guɔaa. A thil dual. Cu yɛ lat kä live bidio. Ci gatdɛ cɛ bä raar kɛ mal, gatdɛ da̱k. Cɛ bä raar kɛ mal. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci Kuoth kɔn jiök ɛn ɣöö bia ci ciöt ɛmani. Bä lät kä yɛn kä kɛn. Bi ji̱ lɔcdä tɛth yɛn ɛ kä diaal ɛ guic ɛ ti̱ni. Ɛ Kuoth Nhial puɔ̱th yɛ. Kä yɛrɛ bɛ tɛth lɔcdä kɛ nɛndun i̱ ciaŋ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛn tëë gatdä mi ciɛ gua̱r ŋa̱t bidio ri mi daan nɛn. Dhol naan cä ben go̱r guɛy ɛ dhol jäŋä ɛ la gua̱a̱dɛ cɛ nyuɔth la nyin kɛ diaal ya gak.